Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, goneyalewa kei kemuni na lalai. Ni sema volitaka mai na wase qo na Ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. O yau Bill. Ele Madomoni. Alisi, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani dou vata volitaka mai na yakavi ni siga Moniti edaidai. Kalawaci tu dua na vula vou. Dina sara. Dua na macawa ni nodra vakacagicagi na gone. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na wekada ni veisau mai tu volitaka mai qori vanua tani. Na kena dau a talevi tu na Dredre Ga Mo Cegu me isaluwaki tu ni qaravi tavi ena veigauna kece sara, io? Ia, marama tina taucoko sara ni sa volitaka mai ena yakavi vinaka edaidai ena vuku ni vakabuta vakayakavi, ia, vakatale kina ena nodra raici tiko na gone na gauna oqo, ni ra sereki tiko na gone vuli, era sa na bau veivuke tale toka ga vei nana vata kei tata i vale ena vuku ni kena qaravi tu na itavi, e? Dua na ka marautaki, dua na ka marautaki, vei ira mada ga na luveda ra curu i bure. Dina sara. So vei ira, oqo ka mada ga, sega wale ga vei ira na luveda curu i bure, so ko ra yaco mai koronivuli, takosovi tu taubale, ra sa dau lai moce tiko koronivuli, au vakaraubuka vakadua ra qai dau suka mai. Donu vinaka. O ira oqo ka, oqo ka na marau levu ni ra yaco tani i vale. Matai mada ga ni ka, gauna oqo ka, tubutubu taucoko sa tekivu rivariva bitaka tu e dua na ka. Io. Na totolo ni oti ni kakana. O, ko sara ga ya. Ko caka tu mai vale qo. Vuki dola sogo na kovati. Au sa sega ni kila. Fridge, e? Io. Na levu ni sarasaka qo ka na kana. Vakadua. Vaka na gauna cici tu kina na gauna ni vuli, ve cici. E maninitaki. Vaka e bera cici tu kina na gauna ni vuli, ve cici. E maninitaki. Vaka e berabera na cici sobu ni. E fikataki, e fikataki. Ko mada ga qo mai vale. Ko na kakana me tauri ratou toka mai na loma ni macawa, ko na sosisi mada ga sa vo tale mai qo e vica. Ia. E sa tavuteke sara tu ga, tavuteke. Dua ga na caviri mai qo, dua na tavuteke, dua na caviri mai qo, tavuteke. Ia, nuitaki ni na marautaka na sereki vakavuli, vakatale kina. Qori nomu veisomi na macawa qo, sosisi kece. Sosisi kece me. Io, keitou a veiqaravi tu, vei kemudou na veiwekani, keitou veiqaravi tu mai na macawa sa oti mai Ba, totoka vakaoti. Na draki mada ga, ni vakilai tu ni Suva qo na tobi ni uca. Keitou se biubiu na mataka lailai ni siga Vakarauwai. Sotava sa tu ga na katakata ni siga. Tobi ni uca na kena ko turaga. Siga ga ni vale o Rakiraki. Cila vinaka sara tu ga o Adi Matanisiga. Totoka vakaoti na veitokoni mai vei iratou na noqu mataqali mai Ba. Keitou se qai pasi mada ga ni vaka. Oso. Kei, se bera mada ga ni dola. Na oso drini. Sa da raica ga yani na karakarawa. Vei ira na dau veitokoni. Totoka. Totoka. Ba sa ba ga, e? Ba sa ba. E sa karua ni kena qaravi. Karua, ka iotioti tale ga ni qito mai na yasayasa. E sega ni veisau vakadua, e dua tu ga na levu ni oso. Qai cila vinaka tu Adi Matanisiga, sa bau totoka vakaoti na veitokoni. Ia. Keitou lesu tale tiko mai. Dua na ka qai vaka me talevu na mataqu na neitou cici tiko mai na bogi levu. Io. Pasi mai vale o Rakiraki me gole tiko mai, me gole vaka mai vei iratou na wekaqu mai Wainibuka. Ira na taubale gaunisala. Era mai na taubale gaunisala bogi. Era on-taka tiko na nodra cini telefoni. Io, na yasana mai vei keitou i ka. Ha, o keitou e cici tale tu ga na, sega, e vica na so na vanua ya. Io. E sega ni tiko kina na street light, e. Oh, okay. Na gauna ya, o ira na taubale tiko gaunisala. Era on-taka tiko na nodra cini telefoni. Io. Dua na ka vinaka ya, baleta ni so na gauna e sega na, kila na laini vulavula. Io. Bati ni gaunisala. Right. Na cina ni telefoni, era ni reflect. Baleta e duidui tu na vei ira na dau ni vakulori, e. Io, dina sara. So era short sight, so era ni rai balavu. Io, ka na vanua koya e vukei ira. Right. Na gauna ra taubale tu gaunisala. So na gaunisala se bera ra makataki vinaka na vanua ra taubale kina ira na lewe ni vanua. E Wainibuka ga? I Wainibuka, sega, vei iratou na wekaqu mai Wainibuka, vaka ratou bogi ga au raica, ratou vodo ose. Sa vaka vei o ratou, ratou boka na lewe ni vulavula. Boka na lewe ni vulavula me. Io, o ratou dau vaka tiko. Io, na vakabula tale vei iratou na wekaqu mai Nasutoka, Malabi, ena vuku ni veitokoni ena wase qo ni Dredre Ga Mo Cegu i kemudrau na marama. Ia, vakilai tiko na veisau ni draki, mai na sese mada na noa, dua na ka na kaukaua ni cagi. Kaukaua ni cagi, vakilai tale tu ga na taubi ni uca. Ka via dredre toka na yadra mai vakamataka lailai nikua. Ena vuku ni golegole mai, nuitaki tale ga ni ra marama tina tale ga. Gauna tale ga qo era na kerekere me soli toka vei ira na gauna ni, io. Relax tu mada ga, laiva me moce tu. Io. Ka dina. Ko na alarm. Vakacava na Cokes, vei kemudrau na. Ia. Vakavinavinaka vakalevu vei ira kece sara na gonevuli era mai vakaitavi ena vuku ni Coca-Cola Games. Vuqa era sa lesulesu tale tiko. Vuqa era se tiko qo. Tiko. Ia, 2484 na gonevuli. Taucoko na kedra iwiliwili na gonevuli era mai vakaitavi. E 157 na koronivuli era matataka mai ka ra mai vakaitavi ena siga tolu ni Coca-Cola Games. Da mai vakavinavinaka kina ni ratou sa mai qaqa na matatimi e rua, o ratou na cauravou. Ena matatimi ni QVS, ena 10 nodra koula, 12 na siliva, vitu nodra tuvarasa. Tukuna o koya 100. Me coqa na dinau. O Maris, o Maris tikarua. Ciwa na koula, vitu na siliva, e vitu na varasa. RKS, e walu na koula, e va na siliva, e va tale ga na nodratou varasa. Ka va o Suva Grammar School, ena vitu na koula, lima na siliva, tolu na varasa. Totoka vakaoti, o ratou mada ga mai Natabua, e vitu tale ga na nodratou koula. Oi. Sega na nodratou siliva, ia e tolu na nodratou varasa. Totoka vakaoti na kena oya. O ratou na noda gone yalewa tale ga, ratou vakacakacaki iratou sara. O ratou maroroi tale o Licovi na koronivuli na MGM. Ena 15 na koula, walu na siliva, kei na lima na varasa. ACS karua, vitu na koula, e va na siliva, kei na ciwa na varasa. Natabua High School, eratou mai katolu. Ena lima na koula, rua na siliva, va na varasa. Jasper William, ia, o ratou mai na Sivara. Va na koula, lima na siliva, va na varasa. Tarava o RSMS, ena tolu na koula, rua na siliva, tolu na varasa. Na maka na ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu, ena vuku ni veitokoni nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani na ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai. Yakavi ni Vakadromusiga ena Viti FM 92.2 ena FM, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Totoka vakaoti na noda veisemati toka ena yakavi vinaka edaidai, vei kemuni kece sara wekada ni dua vata voli mai. Ena veitolili taucoko sara ena vuku ni sukusuku tu ni cakacaka. Ena vakilai tale ga na galala ni gaunisala. Me vaka na siga nikua, e? Me vaka ni sereki tu na vuli vei ira na luveda. Mataka lailai mada ga qo ka dua na ka marautaki. Io, marautaki. Baleta niu biubiu mai vale, o sa kila o sa bera. Au cici toka mai na gaunisala, au raica ni galala. Qai mai vei Tadrega vakalailai dua na vanua ya i Tamavua, i Tamavua koro. Qai mai vei Tuviti kea vakalailai tiko ga mai oti tu yani. Vakilai na galala ni gaunisala ni ra sega ni ra sereki tiko ira na luveda. Ka vaka tale ga kina, kemudrau na itokani. Dua na ka na levu ni coqa e yaco. Io, dina sara. Siga Vakaraubuka mada ga ya suka tiko ni na cakacaka. Rau rua na lori au vakaveu e lailai beka vei rau na raba ni gaunisala. Rau qai vakadodonutaka e dua na bai ni vale. Isa. Siga Tabu tale na noa noqu mai gole mai cakacaka. E dua na lori e lutu sara tu ga ena dua na drain qori Tamavua. Sa dina. Veimama sara tu ga, e kune ga mai, lori ga mai cake na katuba ni lori. Na vo kece ni yago ni lori ya. Lutu vinaka sara tu ga na loma ni lori, na loma ni drain, e. Koya gona vei keda na driver, lori, kerei tiko na noda qaqarauni ena gauna osooso qo. Kena ikarua, levu vei ira na luveda era dau qito tiko na noda veigaunisala. So na gauna da dau vakidacala vei keda na driver, meda vakau lori tu era qai cici ina gaunisala o ira na luveda. Koya gona, sa da dau kila ni vanua osooso. So na gauna eda na dau tukuna na itubutubu donu me qarava ya. Io, e dodonu na noda itavi ruarua na driver kei na itubutubu. Dina sara. Eda na yadrava tiko na tikina. Vei keda na itubutubu, bera ni da gole tiko mai vanua ni cakacaka, veivakananumi vei keda. Tukuni rawa tiko na veika me na qaravi mai vale vei ira na gone. Na noa vakaraitaka tiko, kevaka vei keda ragone, kevaka o sa gole e dua na vanua, tukuna vei rau na nomu itubutubu se dua na veisusu. Na vanua o gole kina, vica na kaloko lesu mai, o ni sa dau lako vata. Dina sara. Ka bibi tiko ya. Right. Dua tale ga na ka qo na kama, e? Na kama, me vaka ni sereki tiko na vuli, e levu sara tiko na kama e yaco tiko ena noda vanua, me ra vakananumi tale tiko ga na gone i vale. Na veika me ra cakava ni ra tiko i vale, e? Ke dua na qase cake vei ira, era tiko vata kei ira, e sa soli sara tu ga vei ira na lewa. Ena vuku ni kena vakasaqari na kakana me baleti ira na gone. Me ra vakavulici, me ra kakua ni siova na veika vakalivaliva. Na kena charge taki na talevoni. Au dau, dua na ka dau besetaka sara ga vei iratou na gone mai vale. Me ratou dau lai charge taka na talevoni. Se me ratou lai on taka na TV, me se bera ni coba tiko na PowerPoint. Io, na PowerPoint. Dina sara. Qori sara ga. Io, eratou veivakadeitaki tiko na taba ni draki ni na macawa oqo, eda na vakila tiko na draki suasua, so na vanua na laki bi sara na uca, so sara na vanua na vakilai tiko na cagi kaukauwa, kena tiko na noda qaqarauni na itubutubu dau ni veisusu vei ira na luveda. Na vuku ni na draki vaqo da dau kila vinaka, ira na gone dau taleitaka na sisili. Ni taubini uca, kerea tiko na nodra qaqarauni. Kerea lako na lai sisili, me bau maliwai ira tu mada ga dua na qase se dua na itubutubu. Dina sara. Baleta na vakacalaka eda sega ni kila tu. Dina sara. Dina, so na gauna da dau tukuna na uciwai qori, era silima na qase, se bera o keda yani, ia, na vakacalaka, Na gauna me sa bi mai na uca kui na wai, na wai qori e sega sara ni wilika na dede ni nomudou silima tu na uca qori. Baleta na vakacalaka ko ga. Dua na gauna vinaka vei keda na macawa sa oti, sa dua na daku ya. Levu ni qito. Dina sara. Au raica na sotasota ni netball vei ira na luveda ena primary school, mai Labasa. Vakadubari toka na macawa sa oti Noa. Nodra lai saga mada ga, ra matai ga ni ka ra vinakata me ra lai sarava mada ga na tauni Labasa. Sarava mada ga na tauni Labasa. Tavale mada ga na kena kakana, na kena wai. Mai qaravi tale na Cox. Qaravi tale na Cox na macawa sa oti, vaka tale ga kina na league na macawa qoka. Right, na league na macawa qoka, siga Vakarauwai na kawalu ni siga, na qaravi mai na rara na 4R Stadium mai Ba. Sa dina. Ra lai qaravi tale kina na final qo, ratou a final tiko qo, ena under 15 na Nasinu Panthers versus Gospel Saints. Under 17, SMC Knights versus Ba Methodist Saints Matavelo. Under 19, QVS Knights versus RKS Hills. Na sota qo, na maka sara tiko ena siga Vakarauwai qo, ena rara. Na vakanuinui vinaka vei ira na luveda. Na vaka tale ga kina vei ira na qasenivuli. Donu vinaka. Qasenivuli, right. Qasenivuli, vakanuinui vinaka tu yani. Na Dera ga Vakacegu na lesu vei kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani Kakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena vuku ni veitokoni nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na macawa sa oti na kena caka tiko na Coca-Cola Games, ya. O ratou sarasara toka mai Nadaro. O ratou sarasara tiko mai Nadaro. Ko tala tiko mai dua na gone Nadaro. O ratou sarasara sa bula na ratou sarasara. Ratou sarava tiko na Coca-Cola Games. Sa o ratou na sara Coca-Cola Games. Rai tiko o ratou na gone. Ni ratou marautaka tiko ni dua na koronivuli na vuli kete levu sa wini tiko, e. Ia, o nodratou tata vaka me QVS OB. O ratou na gone na kena cheer. Toso, mamarau. A guileca mada ga me caka na vakasigalevu. Na ratou sa marautaka tiko ni sa wini tiko QVS. A vakadeitaki sara tu ga QVS ena wini. Turi vaqo, ratou bubu e mataruburubu tu ga mai muri. Sarasara tiko mataruburubu. O sara qo sa kaci mai ratou, bubu! E cava leqa? Tara koya, au sega ni kauwaitaka na cici caka tiko qori se wini tiko dua na koronivuli Tailevu se o cei o cei. Au kauwaitaka ga na buka e waqa toka mai cake ya. E cava? A valusi qese na buka tiko. Au sega ni rawa vinaka me dua. Au waqawaqa vinaka dina. Ke ka sa tukuni vei tu me ratou kauta mai, mo vakasakatai vinaka kina. Isa. Vakanuinui vinaka levu tu ni vei kemudou na veisemati vata tiko qori mai Christchurch, ena vuku ni South Pacific Meet, vei Sevuloni, kei na nomudou ilawalawa vinaka vakalevu. Na kena dou namaki tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi sa totoka vakaoti na nomu sau i. Io, vinaka vakalevu na sau qo e caka ga ena noda vanua. Na sau qo e caka ga ena noda vanua. E vica na mapolo o digia me lili tiko? E 10, 10 ke 10 sa dogo. 10 dua na yasana, e 10 tale ga vei kemudou. O marama ni ta, o me sa kuni 10. O koya me sema, sema. O koya e vuli tu na. Ai. Io, vakalevu na vakanuinui vinaka levu vei kemuni na veisemati tiko qori ena veibasi kece sara, so sa qai suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua. Sa vakalevu na vakanuinui vinaka levu vei kemuni na veisemati tiko mai. Vei kemuni na draiva ni taxi, na vuku ni yadra bogi, tekivu caka qo na veisau yadra, na vuku ni yadra bogi, vakalevu na vakanuinui vinaka. Kerei tiko na noda qaqarauni vei keda kece sara na draiva ni lori, ena vuku ni draki, sa ratou veivakadeitaki tiko na taba ni draki mai Nadi, ni da na vakila tiko na taubi ni uca, ke rawa ni o raica. Kevaka sa raica na vanua mo takoso qori, ni sa via tekivu me tubu cake mai na wai, kakua ni takoso. Vinaka cake mo vakalesuya mai na nomu lori, mai na gauna na qai yaco kina dua na leqa. E so tale ga na itatakoso, na wavu era na kamusu tiko, me vakataka tiko mo demesi. Qori. Mai Wainunu, e rua sara ga na wavu era kamusu tu ena gauna oqo. Oi. Tou vakabula mada vei tamai Avu, veisemati voli sa tu mai o koya i vei? Mai Lolobu ga qo. Oi, bula vinaka taciqu. O ratou ena qaravi tiko na nodratou reunion vakavuvale. Wavu mai vei qori, Lolobu, kamusu? E sega, e kamusu tiko na wavu mai Wainunu. Oi, ko me takosovi mai, me rawa ni ratou gole mai kina vuvale, me mai qaravi na family reunion. Isa. Ia na gauna oqo e se leqa tiko na gauna oqo na veitosoyaki. Kerei tale ga vei kemuni kece sara wekada ni dou vata voli mai, kevaka ni donuya e dua na wavu ni kamusu tu se na itatakoso, kua ni da dau tu me da via takosova, e? Da vakuwai keda mai kina baleta ni rawa ni yaco kina na vakacalaka ena vuku ni draki eda sotaka e tiko ena yakavi qo. Na draki qo i Vili. Cava iko dau taleitaka mo kania? Na kakana ga e vakasaqari mai vale. Na kakana cava, keda kania, keda taleitaka kece na kakana. Kakana cava? Na kakana taleitaka toka vei au na rourou. Dou nice, dou vosaka mo tini Sierra. Na rourou. Rourou. Rourou vakacava, me vakasaqari vakacava? Na rourou varourou. Rourou varourou me tubu i tubu na kuro. Rourou, sa rourou vakacava? A vakakana rourou tu na banu. Dua na ka e yaco na weekend, weekend bro. Dua na motoka au vodo ni kina na siga Vakaraubuka. Au vodo, vua na draiva e vakasuka yani na noqu yaya, au vinaka vakalevu. Oi. Au guilecava na noqu yaya ena loma ni na volivoli, na volivoli a lutu tale toka ga kina na noqu talevoni. Sa dina? Au sobu, sobu qo ka au vunimarama, sobu sara ga vakadina mati na. A qase, sa. Siga Vakaraubuka? Toso na yabaki ni bula. Sa yaco i vale, au sa qai lai vaqara na talevoni. Sa qai kidava ni yali na talevoni, e sega tale ga ni vakasobura na noqu volivoli. Isa. Na draiva qo ka sa qai kauta lesu tale yani. Isa, vinaka vakalevu na dina. Na volivoli vata kei na, dina sara. Au mani sega ni taura na yacana. Kei na nona naba ni lori, au kila ka dau vakamuria tiko na Dredre Ga Mo Cegu, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Ena vuku ni kena na yalodina. Au raica tale tiko ga e dua na talanoa, e dua na cauravou. Kunea tale ga o draiva na nona iPhone, a mani vakasuka lesu tale yani vua na cauravou qoka na talevoni. O yau tale ga na siga Vakaraubuka au guilecava noqu talevoni. Au lako ga au lai volivoli, au lai voli madrai MHCC. Na vanua ni voli madrai MHCC, na kateni, e tawa tu. Kunea me caka na talevoni lailai. Dabe tiko mai qo na coffee vata kei na Milo. O yau qai veivolia na Milo. Na gauna ga au tara mai kina na Milo, au biuta toka na talevoni. Au mai sauma, au sa out sara ga vakadua i vale. Au sa lai tiko i vale, au qai tara mai noqu talevoni, me ratou sara lala na gone, meu connect-taka na wifi. Au qai vaqara na talevoni mai na begi, sa yali. Au veisau tale, au lesu tale. Noqu lesu tale qo, meu lai vaqara tale noqu talevoni, eratou maroroi tu na kena dau ni veiqaravi, mata vinaka, mata dredredre, vinaka vakalevu na noqu maroroi toka. E sega sara tu ga ni lock tu na noqu talevoni. O ratou sa qai varau, tekivu sara ga me ratou veiqiriyaki. Tukuna tiko qo Bill, e na qase, sega, e na osooso ni vakasama. Ia, ia na osooso ni vakasama me vawai tale sara ga na. Ia, Dredre Ga Mo Cegu, ni qai lesu vei kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vakananumi vakalevu tu vei kemuni kece sara na veisema tu koto mai ena yakavi ni siga Moniti edaidai. Dua na vula vou sa da lako tu qo. Io, dina sara, dina. Totolo, e? Totolo, totolo sara ga. Io. A siro tale tu qo. Dua na ka iko na rawa ni vulica na nomu vakarau lako curuma qo, so na ka. Na cava vakarau lako curuma qo? Au vakaraitaka tiko ena siga nanoa. Sa totolo sara tiko na toso ni. Io, dina sara. Sa veimama na yabaki. Kevaka na levu ni New Year resolution, tukuna mai na December, me matanataki na January, na dina sara. So vei keda sa vaka me mai visi. Luluqa. Io. Rawa ni malumalumu, temaki. Io, au vakaraitaka tiko, e rawa ni na veisautaka tale na gaunisala o muria, na nomu focus, na nomu target, na kena me yacovi, koya na ka kua ni veisau. Dina sara. Kevaka sa cala na gaunisala plan A, kei na plan B, vakitara toka me yacova ga ni o rawata vinaka. Io, dina sara. Tu tale ga na ituvatuva, e dua na ka beka o gadreva mo na rawata ena loma ni yabaki qo, se bera tiko beka ni tekivu ena vuku ni levu ni ogaoga, na soqo, na cava ga era takoso mai. Rogoca, e levu na gaunisala o na rawa ni rawata kina na ka o tatadrataka tiko qori, se o gadreva tiko qori. E levu sara. Side hustle. Side hustle. Side hustle. Volitaka tu mada ga so na ka e vanua ni cakacaka. Legal, not illegal. Io, o rawa ni volitaki sau. Qo vata na sau qo au cakava ga, Vili. Oi. Io, au cakava ga. Qo na taledi. O vakataki Elenoa, e dau mai volitaki cei tiko ena mataka. Qo ka sa na kalawa e rawa ni vakavure ilavo. O Bill so na gauna, nona bisinisi e duri ga tu ga davo. Duri davo na, io. Iko volitaki cava, Bill? A? Ko dau volitaki cava? Ko dau volitaki yaqona. Io, ke u volitaki yaqona. Dinau. E levu na bulu tiko taki bisinisi. O koya ga dinau e sobu tale tiko. Na vakasama ni bisinisi. Vei keda na iTaukei. Right. Qo keda na vanua meda na veitokonitaka. Na vakacici bisinisi. Sa dua e vakacici bisinisi e vaka levu, sa na levu. Da tokona. Kua ni da oti ga, o keda ga na veiwekani eda vuna na. Da kania tale tiko. Io. Right. Na lusi ni bisinisi. Da vakadavora tale tiko na bisinisi. Qo na italanoa ni dua na turaga qo. Dau volitaki yaqona tale ga. Turaga qo, volitaki yaqona qai sa vaka me donu tu o koya na gauna sa vakarorogo voleka tiko me nona sucusucu. Mai tauri yaqona vei koya o Setoki qo na turaga qo. Mai dinautaka o koya 60, tu vei koya 60. 60 na nona dina ni yaqona. 60 na dola na nona dina ni yaqona. Ia, gauna vata sara ga ya, o koya me na marautaka kina na nona yabaki 50. Isa. O ratou gole mai na luvena, o ratou sa mai marautaka vata kei koya. Birthday, ia, vaka e tawa tu ga, o koya dua na ka qo dau semaka na veitalanoa me vakadua ga. Ni sa tukuna ga na siga qo me saumi kina na dinau. Me saumi na dinau. Ko na veitalanoa vereverea vaqo, vaqo, ko sega ni dau taleitaka. Qai na mataka ni siga qai sa vaka e kidava koya ni vaka me sa qaisitaki koya tiko o Setoki. Lako tiko i vei o iko, lako tiko i vei. O ratou gole mai, o ratou mai, na veigauna kece ni caka dua na kai vale o Setoki e tiko. Ni sa caka mada ga nona sucu, e sega ni basika mai o Setoki. Vaka sa ora na lomana, sa sega ni taleitaka sara tiko ga o koya na ka cakava tiko vei koya. Sa katakata tiko o koya. Lako qori o koya na ratou mani celebrate sara, caka na kakana. Qai kidacalataka o koya ratou sa cakava. Nanuma o koya me normal kana ga ni Siga Tabu. Sega ni kila ratou ni ratou sa surprise. Ratou sa dabe kece, sa qai kau mai na keke. Happy birthday to you. Na luluvu ni nona, ni kena nona sa rai toka, isa. Noqu siga ni sucu nikua, sa yabaki 50, ratou sa mai marautaka vata kei koya na luvena. Ratou dabe sara, me dua sara na nona vosa. A caka o sa lagalaga sere, sa mai dua sara na nona vosa. Isa, kemudou na luvequ, marautaka vakalevu. Tekivu luluvu. Na nomudou luluvu. Na nomudou nanumi au ena noqu sa mai marautaka na yabaki 60 na dola na noqu. Sa qori na luvena. Oi, kerai, sa tukuna, kila, kidava koya ni sa cala ka e tukuna. A sega ni tukuna koya yabaki 50, sa tukuna koya na 60 na dola. A tukuna koya, dou vakarau mai na tamata ya, sa mai na kena dinau. Dou ira na mataivu, sa na mai cava eke. Na mai kece tale mai ena siga ni mataka, o Alisi. Elena Tamani. O Bilgo. Ni vakayagataka.